Phatchom khat pi chu lai, Kaprang mun ahi. Nute hon chi, ban kibawl hi, koiman a pal kei theilou ding ti sang ahi. Lai mun a din uh hi. Sipai ho hin, Central Force ho hin, tua hi nam kua tin tung gut le ta tua hi. Violence hong zah val hin, nasa ta buai nang so sang ding in om in. A banban a chi lai mun hi, Kaprang mun hi, Kaprang ban a kon a hi nute ho. I umna mun chi va gut sa em ding bang chu het sa. Chu na ban a, chi lai mun hi nute ho hi, a hom zek lai in. Ei tia le, Koite lui area. Nute hon hin, a dang thei lam in tel khawm le hon phan ti. Tuibung lang a i kisik sang min chi lang mun a hi, tu hi a phar hi. Lai mun a hi Central Force ho hin. Lut teitei ding a ti uh hi. Ban kibawl hi kimoh bawl ahi pon. Solution khat umna ding a ban kibawl ahi. Chi solution umna ding a chom ho hi. Tua hi Deputy Commissioner DC office a hi kihou ding a kikou uh hin. A chi tawh lana chu chi lai mun a hi. Aw, ka chi teitei ngai a ti vin. Hiai hi. Amaw hi ka chi gu hi. Nute kilawi khawm hon dong khota. Chi teitei ding ahi a la. Amaw la sipai lamkai pau khat hi. Ama sese hi kihou ding in chi hen la. A dang sese hi. Buda hen chi hi. Hichi hin. Huchiin nute ho toh nasa ta na kiding te zing vin hi chi tutu. Present situation hi Kaprang a kon a. Hiai chu tu nute van mahmah na lai in. Sa la hlang a um. A din Koite lui area hi nai lam pen hi. Nute hon a gangthei lam a i del lut diu hi poimoh mahmah.